Sama, hvernig ég læra. Já, takk fyrir. Erum við ekki að tala allavega eitt svona hefi óskjólanandakallinum? Jú, takk. Láttu bara vaða. Þú veist að ég geri allt fyrir fúsakallin. Takk þetta með þér í vinnuna og bjóttu félagunum með kaffinu. Hvað er þetta? Gjafabréf. Á námskeiði línu þessi. Við ráðum við að ræða og þú hefði bara gott að því að fara meira út. Afsakið, er ykkur séns að fá fari á þér? Kósi? Ég var hérna spá í óskalag. Viltu koma inn í te, kannski? Bjóða manneskju og gagstöðu kyni í tepolla, þýðir bara eitt, það vita allir, þetta er alþjóðlegur staðar. Bara svo hrættum við sérst að miskil eitthvað. Og takk fyrir að drepa mig. Það var ekkert.